Sakbay nga iroge kiti agsarita, dawada kini Apo Diyos iti nananay, apanakawat, kadagiti sorsurat, iti linaon, ti lokot, iti pagbasaan. Kadagito ay napapatag, kas talugading, iti espiritu, iti tunggal tao. Takas, kinuna ni Apo nga Jesucristo, kadagiti sorsurat, ngayon na inyad adal idi, gapo, iti panangaasin na iti tunggal tao. Digitoy kas na isurat iti Hebreo 3 iti 13 nga kinunana, no di ket agbibinalakad kayo iti inaldaw ita tapno saan atumangken iti oray siya sino kada kayo gapo iti panangalilaw iti basol. So di kita kapsati inna inyad adal idi nga po nga si Kristo gapo iti nasayaat apanagpamati iti umiso tinaornos ken panagdayaw iti Dios. So di kita taado di kiti simyasi nga kas kinunana gapo iti pamati gapo iti lintegda nga mabasa iti Juan 6 iti 66 nga kinunana, nanipod idin adu kadagiti adalan nagsanod da ket sanda nakikuyog ken kuana. So di kita kapsat kas adda masasao. Isu nga handa nga innala sinurot iti kusto apan ipalawag iti linaon ti Biblia no diket napanda iti sabsabali apagsasao gapo iti pamati da ngayon da pay yak akay kadagiti alagaden da. Ngayon di kinagpaiswa na nakapsat iti napudno nga agpamati digiti kumati intay ipalawag nga da kadagiti linaon iti Biblia. Takas kinuna ni Apostol Pablo ang mabasa iti may kadwa Corinto City 5 iti City na kinunana, tamag na kami gapo iti pamati nga saan iti panagkita. So di kita ti inna ibagbagay di iso di kiti banbanag adin spirituan ngagturong iti Dios. So di kita kapsat kas masasao. Tadi gito'y kapsat na spirituan iti banghelyo iti intayo suksukimaten nga kas kinunana ang mabasa iti umuna at Timoteo 1 iti 11. Kas mayanurot iti nagloryaan nga ebanghelyo iti bendito a Dios iso iti naitalek kanyak. Digita tinbagbaga idi na Apostol Pablo gapo tinasaya at panagpamati. Iso nga makita gapo kadigiti kapuanan no kasano tinapudno a panagpamati tayo. Iso nga digitoy iti sinagsagaba idi na po nga Jesucristo ken iti dadduma anapudno anagpamati gapo iti pamati nagturong sa dingato. Taigda iti trono iti Dios sa dingato nga agururay kada tayo no alaen tayo iti napudno a panagdayaw ken kuana gapo iti panunot tayo iti puso tayo nagturong sa dingato. So di kita kapsat napapateg di kita iso nga da iti linaon ti Biblia tayo so di kito iti pagibasihan tayo nga agturong sa dingato di kita. Iso nga agyaman na kiti Diyos Ama manakabalin ti sa amin. Amen.